Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuci tangan bertujuan untuk menghilangkan kotoran dan mikroorganisme yang terdapat pada permukaan kulit tangan kita. 6 langkah cuci tangan menurut standar WHO dapat dilakukan dengan 2 cara. Yang pertama, menggunakan sabun dan air yang mengalir selama 40 hingga 60 detik. Yang kedua, menggunakan cairan antiseptik yang berbasis alkohol selama 20 hingga 30 detik. Yuk kita praktekkan. Yang pertama, basahi tangan terlebih dahulu. Lalu ratakan sabun dengan menggosokkan pada kedua tangan. Kedua, gosok punggung tangan dan sela-sela jari. Lakukan pada kedua tangan. Ketiga, gosok kedua telapak dan sela-sela jari kedua tangan. Keempat, gosok punggung jari kedua tangan dengan posisi saling mengunci. Yang kelima, gosok ibu jari kiri dengan diputar dalam genggaman tangan kanan. Lakukan pada kedua tangan. Yang keenam, gosok ujung kuku tangan kanan dengan diputar di telapak tangan kiri. Lakukan di kedua tangan. Tangan sehat, tangan bersih. Berikut cara etika batuk yang baik dan benar. Yang pertama, gunakan tisu. Yang kedua, jika tidak ada tisu, gunakan lengan baju bagian dalam. Yang ketiga, jika batuk berkelanjutan, gunakan masker. Sekian.